Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou, ici même, Bassin Labou, comme ça se passe de temps en temps ici, ou bien sinon au studio de Kanal Austral directement là-bas ce soir. Nou na le plaisir d'accueillir ce soir au chant des grillons, au chant des crapauds peut-être, ici même, Bassin Labou, quelqu'un qui nous vient de l'autre côté de la mer, parce que généralement, pas généralement, li lé né isi, li la parti bat karé lot koté laba pour mieux revenir. Et donc là, c'était le moment choisi peut-être de mieux revenir, passer quelques jours ici. Li la fé anou le plaisir d'être là avec nous ce soir. Dans cette émission Koz pou nou la, li lé shantèr, li lé in rigolo, li koz bonpé, li rakont zistoir, hein, mé li sa rakont anou osi son zistoir ce soir, parce que ce soir, li sa koz un petit peu avec nous dans l'émission Koz pou nou. Li apèl Pascal Samy é li lé avèk nou ce soir la. Koman i lé, Pascal ? Ça va très bien, merci. Hein, koman ou san lanbians isi ? Super. Franchement, le cadre, l'accueil, oui, et voilà, la sympathie de l'équipe k'ou néna, i vo vraiment le coup de venir ici. D'accord. Le chemin un petit peu long, mi avou. Ou devré fléché, peut-être mettre un petit panneau pour que nou retrouv. Ouais, ouais, mé si mi fé sa, hein, à un moment donné, nora foul à l'entrée, là, parce que déjà, ou fé exprès, en fait, ou kashèt un petit peu. La fé exprès, hein. Vivant mieux, vivant caché. Mé nou lé pa kashé, puisque nou lé la au grand public, hein, nou lé dans la fenêtre de tout le monde, hein. Tout le moun i rouv zot fenèt, zot kaz, hein. La fenèt lé noir, é, enfin, kan lé étinn, lé noir, hein, mé kan i rouv ali, na bonpé de lumière é bonpé de koulèr à l'intérieur. I apèl sa Kanal Austral. Ou la vi ali ? Oui. Ah, lé gayar, alor, sèt fenèt-la, lé bien. Si nou lé la ce soir, Pascal, sé pou parl un petit peu de ou. Mi kroi pa si nou la u l'occasion pendant ces derniers temps d'avoir aou avèk nou isi, mé mi sipoz ke d'un point de vue musical, hein, na u bonpé de shoz la pasé. La, mi diré pa na bonpé de lo la koulé sou lé pon, mé an tou ka, na bonpé de not la arivé, lé reparti, oui, na in pé la kalé sur plas, hein, é sèt la kalé sur plas la, é ben, la formé dé bèl shoz ke nou va antann tout au long de cette émission-là. Alors, rakont anou un petit peu out vi mizikal aktièlman. Koman sa i pas ? Alors, actuellement, ben, comme ou la di, ou la bien rézumé, moin, mi abit lot koté de la mèr, comme i di. Ouais. Mi abit en Île-de-France. Donc, mi fé de la musique de La Réunion, mais en étant là-bas. Lé vré ke néna kèlk zané, mi diré néna 15 an de sa, lété dir parske pou fèr de la mizik d'isi, fo ou lé isi, dan le terroir, comme i di, hein. Mintnan, mi diré ke na pi de frontièr. Pourquoi ? Parske na l'internet, parske sur internet, ou lé an dirèk avèk tout sak i pas isi, ou la mèm pi bezoin d'èt sur plas. Mi travay avèk dé zartis a distans osi. É pi, in trik inportan, sé ke lé zartis, zot mèm, zot i voiyaz osi bokou, zot i vien an métropol, ma la lokazion de rankont azot, é donk finalman, la frontièr lé pi vréman in problèm an soi. D'accord. Alors, mi sipoz ke pa bezoin d'abité dans le sud de la France pour manger un bon magret de canard. On peut manger aussi un bon magret de canard ici. Donc, du coup, on peut être là-bas en métropole et écrire de la bonne musique de La Réunion. D'ailleurs, le kozé la pa shanzé an 15 an an métropol. Ou la gardé se kozé kréol la. Koman ou fé kan ou lé loin laba pou gardé se kozé kréol la ? Ou koz an misouk oubien ou koz avèk, ben, ékout, out kaz tousèl, oubien koman sa i pas ? Mi koz kréol avèk mon marmay déza, o kotidien, toultan, tou lé zour. Donk, kèlkepar, i antretien zot kréol, mé i antretien la mienne osi. D'accord. É pi apré, ben, voilà, mon fami, mon bann kamarad, la plipar lé kan mèm isi. É kom néna an métropol, sé osi dé jan de La Réunion. Donk, voilà, mi antretien régilièrman le kréol, nou va dir. D'accord, alors, ok, alors. É kan nou parl kréol, forséman, nou shant kréol, hein, é sé mo la, sé tèks ki aparèt dan tout bann morso la, hein, ou sa puiz ali ousa, dan out inspirasion solman, oubien dan kèlk kod k'ou la mèt de part et d'autre laba ousa ou abit, an Frans métropolitèn ? Ben, ékout, lé in pé varié, hein. Déza, la premièr sours d'inspirasion, sé la vi kotidièn, sak mi viv o kotidien, avèk la fami, avèk lé kamarad, ou mèm kan ou sort dan le shemin, in moun ke ou kroiz. Sa i fé parti de la premièr sours d'inspirasion. É pi, mi diré la dezièm shoz, sé sak ma la véki défoi, in pé de nostalzi, mi reparl bokou de la périod ousa moin lété pti, La Réunion lété diféran, donk défoi mi ékri kèlk shanson la-dsi. É pi la troizièm sours, sé kan mi vien isi, mi vien kan mèm asé régilièrman, ben, moin lé kom in éponz, tu vois. Kan mi vien isi, kom mi abit pa toultan isi, mi éséy d'absorbé tout sak mi voi, tout sak mi konstat, kan mi rankont dé jan, kan mi ékout la mizik. Isi, kan mi ékout radio, par égzanp, ou kan mi rogard télé, mi lé a 200 %. Dakor. Moin lé pa zis antrin ékout in afèr oubien rogard in afèr, mi ékout in afèr oubien mi rogard. Dakor, dakor. Du kou, mi dijèr tousala, é apré, i pèrmèt amoin osi d'ékrir dé shanson. Dakor. É dan out bann shanson la, lékèl, kèlkepar, nou la zamé bien kalifié out bann morso, parske, voilà, ékout in ti pé out bann morso, in, koman ou kalifié out bann morso ? Sé pa du séga, sé pa du maloya. É koman ou pouré kalifié sé morso, sèt shanson ? Ben, mi diré le genre séga maloya, sétadir, mi fiks pa moin de limit dan le genre séga maloya. Ah ouais. Donk, i pé èt, dizon, nou, si nou pran tout la palèt, i pé èt du maloya jazz, maloya éléktrik, seggae, apré, i ariv dan le séga, nou pé ariv dan le séga love, séga piké. Donk, an fin de kont, mi donn pa moin de limit dan tousala. É o nivo dé tèks non pli, mi donn pa moin de limit. Sak i fé ke kan ou ékout la diskografi, d'in morso a lot, souvan lé diféran, lé asé diféran. Mé le poin komin ke néna ant tousa, sé ke i rès dan le périmèt, nou va dir, séga maloya. Dakor. É sa, sé out inivèr, sa. Voilà, mi rès ladan. Voilà. É zistoman, lé jan ki lé antrin rogard anou la, antann di konmsa ke Pascal Samizo la di voir in ou dé klip shé nou, mé na kèlk pèrsone, pétèt la poin bonpé, in, mi rasir aou, in, ki vien rouv zot télé, i vien dékouv osi pétèt Kanal Austral, ki sé, ki sé, in, é ben, va di konmsa, kisa sa, marmay la, nou la pa vi ali isi La Rényon, mé kosa li shant. Alor, pou satisfèr in ti pé zot anvi d'antann aou la tout de suit, la, nou va apèl in dalon aou ke lé avèk nou laba, i apèl Moïse. Moïse. In, na in ti aparèy, lé la, in, parske sa, sé pa son aparèy, in, mé kom ou koné isi, i inproviz, in, é ben, li va pran son ti aparèy la, épi li va akonpagn anou dan in shanson ki apèl koman ? Ki apèl Sapalisa. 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 Oui, ou la vi koman la lang rényonèz, la lang kréol, lé gayar, in ? Na dé foi sa dedan. Ouais, ouais. É sa, i aprann a lékol, sa, in ? In, zot la anfin konpri ke i falé vréman pasé sèt shoz ke nou la érité de nos parents dopi pa mal de tan é ke i fo pa nou pèrd la, la, in langaz osi zoli konmsa, lé poétik, se langaz. Sapalisa. Oté lé gayar, non ? Oui. Ah la la. Moin, ma pran la bas, é osi, kom dabitid, in, mi akonpagn aou. É bon, i fodré in ti pé indiljan parske le bann morso lé pa trè, trè fasil, in. É donk, nou va éséy de fèr an sort ke se morso-la, i pas bien. François lé a la réji lot koté, néna osi Chloé lot koté dèrièr lé kaméra, laba. Épi apré, nou fé se morso-la tout de suit. É bon, pa de problèm. Lé bon, parti. Ou lé paré, ou ? Paré. Sa, sé out gitar, sa ? Sé le gitar ke néna isi, ke mi anprint zantiman. Dakor, alor, in. Nou va mèt kèlkin a lantré laba, o ka ou néna kèlkin i sava avèk le gitar. Mi plézant, bien antandi, in, sé in super gitar, é ou zoué ali trè bien. Nou rogard se morso-la tout de suit, é apré nou rovien apré. Alé pa, rès la mèm, aprési se morso, i apèl Sapalisa. Sa. Alé, a tout de suit. Néna bien lontan, nou lé pi zésklav. Zordi nou lé gran, si in ti bout morso d'lav. Néna bien lontan, nou manz pi patat. Ki lé nout piman, kisa i mèt dan savat. Mon kiltir, mon pèp la fine ariv mondial. Malgré sa, ni oubli pa nout pasé, lé normal. Yé, kaloumba, kaloumba, yé, tout fin désanm nou lé la pou komémoré. Yé, kaloumba, kaloumba, yé, tout fin désanm nou lé la, mé nou fé pa pitié. Yé, kaloumba, kaloumba, yé, tout fin désanm nou lé la pou komémoré. Yé, kaloumba, kaloumba, yé, tout fin désanm nou lé la, mé nou fé pa pitié. Mé nou fé pa pitié. Néna bien lontan, nou na pi la sèn. É dousman, dousman, nou viv shakinn pou shakinn. Néna bien lontan, na pi la mizèr. Tout néna larzan pou ranpli zot frizidèr. Mon kiltir, mon pèp la fine ariv mondial. Malgré sa, ni oubli pa nout pasé, lé normal. Yé, kaloumba, kaloumba, yé, tout fin désanm nou lé la pou komémoré. Yé, kaloumba, kaloumba, yé, tout fin désanm nou lé la, mé nou fé pa pitié. Yé, kaloumba, kaloumba, yé, tout fin désanm nou lé la pou komémoré. Yé, kaloumba, kaloumba, yé, tout fin désanm nou lé la, mé nou fé pa pitié. Mé nou fé pa pitié. Mé nou fé pa pitié. Oh, oh, oh. Mé nou fé pa pitié. Eh ben, nous revoilà, on est là encore ce soir, ici même, Bassin Labou, avec Pascal Samy. Et Pascal, ou la jamais eu un nom de scène, un nom d'artiste, ou qui que ce soit, out nom d'artiste, sé out vré nom ? Alors non. Ah, kosa sa ? Pas exactement. Mi dira pa mon vré nom, mais en fin de compte, mon prénom, c'est Pascal. Ouais. Et mon nom de famille, il est beaucoup plus long que Samy. Ouais. É ma la koup ali pou ariv ziska Samy parske mi trouv i retien pli fasilman déza. Ouais, ouais. É pi i rant su in poshèt. Ouais, ouais. Ouais, ouais, c'est vrai. Le nombre de morceaux dans un disque est compté, mais le nombre de lettres sur une pochette est à l'infini, hein. Donk Samy, sé la fin de mon nom de famille. Ou imazine bien ke si par égzanp mi apèl Ramalingom Ramasamy oubien Minachi Mirasamy, in éspès nom long. Ouais, ouais. Bon, lé moin vandèr, i retien moin, é pi i pas, lé difisil a kazé kèlkepar. D'accord, laba. La mizik é ou, sé in gran istoir d'amour parske, mi di bien la mizik é non pa la shanson, parske la mizik la, hein, é talèr nou té nou dé ou dèrièr laba konmsa, ou la di amoin konmsa, hein, moin mi zoué de tout, moin, gitar, piano, in ti pé de tout. La mizik avan tout, hein, avan la shanson, oubien la shanson avan la mizik ? La mizik. La mizik avan. Ah oui, oui, la mizik. Dabor, moin lé in mizisien. Dabor, mon papa i zoué gitar, donk ma la grandi plus ou moins en écoutant toujours de la musique quelque part. Mais par contre, mon premier instrument ke ma la shoizi, c'était le piano. Piano, clavier, donk ma la komansé à l'âge de 10, 11 ans. Et puis, bah, finalement, à force de voir le gitar pozé té la, un jour ma trapé. Ah ouais. Donk ma la zoué osi de la gitar, ma la zoué gitar, piano d'abord. Et puis, ben, la rankont ke la fé ke finalement, mi mélanz mon univers acoustique avec le maloya, ben, c'est la rencontre avec Cymandef. Oui. Puisque ma la eu la chance de jouer, de participer à des répétitions, de jouer aussi avec Cymandef, avec Moïse, justement, ke i vien akonpagn anou à l'instant. Voilà. Donc c'est là ke ma la aprann à vraiment maîtriser ce rythme-là. Et puis les instruments, parce que la kaz, ma néna roulèr, kayanm, ma néna tout. Donc, na plusieurs morceaux ke mi fé, c'est moi-même qui joue ces instruments-là. Donc, avec le piano, le guitare et toutes les percussions, ben, té rès pi moin gran shoz a aprann. Kan ma lavé 18, 19 ans, ben, ma la fé in batri osi. Donk, ma la aprann zoué batri. Ouais. Ben, de cette façon-là, quelque part, naturellement, ma lé devenu arrangeur. Et après, ben, ma la construit mes chansons et puis ma la travay osi avec d'autres artistes. D'accord. Donc, on peut dire que ou lé un artiste complet, complet et accompli, oubien sinon, na ankor bonpé de shoz ankor a dékouvrir ? Non, complet, oui, mais accompli, mi pans pa. Mi pans pa, na ankor bonpé de chemin à faire, na tellement de directions à prendre. La musique, lé vraiment vaste, na plein de shoz ke ma pankor fé. Donc, non, ma lé toujours en perpétuel chemin. D'accord. Alors, kan nou parl de out univers musical tout à l'heure, entre un séga et un maloya, et un mélange des deux qu'on appelle couramment maintenant le séga maloya, hein, puisque le séga maloya maintenant est reconnu, hein. Oui, il est reconnu, effectivement. Est reconnu, hein. Et ou na d'ot univers konmsa ou èmré alé explorer ? Alors, na d'ot univers ke mi èmré é ke ma la exploré d'ailleurs, puisque en tant qu'arrangeur cette fois-ci, ma la eu la chance de travailler sur du zouk love en fait, sur des pointures du zouk love, puisque ma la travay avec NJ, qui est quand même très connu aux Antilles, qui a fait un séga qui s'appelle NJ Séga d'ailleurs. Oui, je sais, hein, c'était diffusé la première fois, même avant même aux Antilles, chez nous, sur Kanal Austral. Un petit coucou à Angie, puis un petit coucou à son monsieur aussi, Ronald Rubinel. Ronald, voilà. Donc, pour ceux qui connaissent pas, Ronald Rubinel, c'est un monsieur, c'est un pilier de la musique antillaise, qui a collaboré avec Kassav, et cetera. Et donc, ma la eu la chance de rencontrer ali. Ah ouais. Et ma la donc écrit des zouks à l'époque, des zouk love pour NJ. D'accord. Pas que NJ, mais NJ, Ludovic Morville et d'autres zoukeurs, on va dire. Ma la eu la chance d'être arrangeur pour ces gens-là. Ma la continué à travailler avec Ronald Rubinel jusqu'à ce fameux NJ Séga, ousa i apèl amoin un soir, i di amoin, Pascal, ma néna in séga la, ma gingn fé tout laranzman. Non, li la pa di sa an kréol, hein. Non, li la pa di sa an kréol. Coucou, c'est vrai, Ronald, c'est vrai. Parce que de temps en temps, on a un petit message, un petit mail qui arrive, un petit coucou des Antilles. Donk, li la fé ékout amoin la shanson par téléfone. Oui. É ma trouv déza té i sonn vréman bien pou in Antiyé fé du séga, konm moin mi fé du zouk love d'ailleurs, hein. É pi, par kont, lé gitar, la gitar du séga, lé difisil a, si ou lé pa de La Rényon ou de l'île Maurice, ou gingn zamé, lé difisil zoué le ritm. Ouais, ouais. Donk, li la kontakt amoin é donk sé moin la fé lé gitar sur NJ Séga. Ouais, ouais. É ma la fé osi le kayanm, in parti de kayanm ke ma la fé. D'accord, alors, on peut dire que notre séga à nous, en termes musical, c'est disons un 6-8, oui, alors que le zouk est un petit peu différent, hein. Voilà, lé trè binèr é nou, nou lé tèrnèr, nou lé toujour in ti pé dékalé. Voilà, exactement. Ça, c'est pour les professionnels ou les musiciens qui écoutent anou, parce qu'il faut un petit peu aussi pou zot. Donk, effectivement, ma la exploré d'ot janr mizikal, mèm si moin mèm, ma la pa fé de zouk love, é mi fra san dout zamé, hein. Mé ma lavé anvi de travay sur se janr mizikal-la, ma la fé avèk Ronald, ma la travay avèk d'ot artis an fezan du R&B osi, dé zaranjman d'R&B. Donk, voilà, dès que l'occasion i prézant, ben, mi fé. D'accord, alors, ok. Nou va kontinié toujour à écouter un petit peu ce que ou fé, apprécier un petit peu ce que ou fé ici même en live, hein, parce que ou koné ke chez nous, sur Kanal Austral, c'est toujours du live, hein, toujours, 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 toujours. Si in artis i ariv, i di li vé mèt in CD, li vé shanté, la, nou di ali, alé in not koté. Apré ke lé fine aprann, la rovien isi, parce que ici, c'est que du live, hein, chez nous, sur Kanal Austral. Alors, quelquefois, ben, le live, eh ben, il y a des petites imperfections, bien entendu, hein. Bien sûr. Et c'est ça qui fait tout ce charme de ces lives ke nou fé isi la, avèk ou, parce que na Moïse qui revient ici avec nous, avec son petit cajon, cajon, hein, ça s'appelle un cajon, voilà, hein. Ou lé déza ali an espagnol ou la, cajon ? Cajon, cajon, c'est espagnol, exactement. Que, première fois, li mont desi, hein. É ou la vi, mèm Moïse i adapt ali a tout, hein. Oui, oui. Voilà, voilà. Konm ou adapt aou a out gitar, é moin, mi adapt amoin a out shanson. La shanson s'appelle Kaloumbayé. Kaloubayi. Kaloumbayé. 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 Veut rien dire. Pa bezoin rod. Mi trouv té i sonn bien, Kaloumbayé, ma apèl ali konmsa. Ah la la la, i fé pans amoin in ti kamarad malgash ke nou, machin, i shant in morso, i apèl Ojojo. Mi domann ali, sé koi Ojojo ? Li di amoin, non, Ojojo i égzis pa, sé, voilà. Nou fé se morso-la ? Ouais. Ok, alé, lé parti, Chloé ki lé dèrièr lé kaméra é ansuit, François ki lé a la réji laba, fine kal tout pou nou la, la. Le tan de poz nout mikro é nou retrouv tout de suite apré avèk sèt shanson. Kaloumbayé. Kaloumbayé. Alé, parti. Domin mi artourn La Rényon, retrouv solèy papa momon. Marsh dan fénoir, semiz rouvèr. Dan mon péi, na poin livèr. Domin mi artrouv mon fami, mon ti kouzine, granmèr Gabi. Matant Gladys lé pa tro loin. Défoi nou sa rod tamarin. Mé zordi moin lé la, mon kèr i fé mal. Partou sa mi sava, ou mèm mon zétoil. Mé zordi moin lé la, mon kèr i fé mal. Mon ti galé kasèt dan la mèr ou mank amoin. Domin mi artourn Sint-André, ousa la pli i tonm bonpé. Dan fon san born néna la mèr, koté la kaz na la rivièr. Domin mi artrouv mon rasine, koté pié mang dsou la line. Roulèr gayanm i donn lo grin. Maloya ziska gran matin. Mé zordi moin lé la, mon kèr i fé mal. Pa tousa mi sava, ou mèm mon zétoil. Mé zordi moin lé la, mon kèr i fé mal. Mon ti galé kashèt dan la mèr ou mank amoin. Domin, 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 domin. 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 Wo, wo. Nou lé la, nou lé la ankor, in. Nou sort pa la, nou rès la mèm parske tank nou la pankor bien konèt kisa i lé Pascal Samy, nou sa pa. Lé bon. Nou sa pa, lé bon. In, rakont anou tout, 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 tout. Nou va parl in ti pé de ou, de koman ou ékri laba an Frans métropolitèn, koman ou lé inspiré laba osi an Frans métropolitèn, é koman ou èd lézot osi a ékrir. In ti koukou a Angie, é osi pou lekèl ou la ékri pa mal de shanson, épi bien d'ot, in. Mé ou mèm, ou mèm, Pascal, out avnir, out fitir, mizikalman parlan, sé koi ? Ah, la ou poz amoin in késtion filozofik ou la ? Ah, non, la troizièm parti de sèt émision, i fo bien ke, a in moman doné, nou koné sa va. Sé égzisté. Égzisté, propozé toujour o piblik kékshoz ki plé pa forséman a tout le monde, parske sé pa le but, mé de pouvoir kontinié a égzisté, a fèr de la mizik ankor, a èt difizé. Difizé, mi inkli bien sir lé radio é lé télé, y konpri Kanal Austral. Lé trè inportan pou moin de rankont dé jan, de partaz ma mizik, parske fèr de la mizik dan sa shanm, anrozistré, fé in super miksaz, i sèrv a rien si pèrsone i ékout pa, si lé pa difizé. Donk pou moin, le pli inportan, sé sa, sé ke le partenarya ke moin néna avèk lé télé é avèk lé radio ki kontinié, parske sé partenarya lé bazé sur une relation de 20 ans pour la plupart des gens avec qui mi travay, y konpri Kanal Austral, ke lavé difizé mé promié klip. Ah, i a bèl lurèt, in. Donk, voilà, kontinié a avoir se partenarya pou pouvoir ankor difizé dé shanson é osi in partenarya onèt. Ma la dé jan avèk ki mi travay dopi lontan an radio, ma la prézant azot dé tit, zot la di amoin non, sera pa an playlist. Bin, trè bien, tan mié. Pour kèl rézon, mi koné, é mi koné ke sèt radio-la lé pli orianté konmsa ou konmsa. Donk, i fo ke la shoz soi onèt. Dakor, dakor, dakor. É ou na kèlk shanson ankor a gravé, non pa dan la pièr ou dan le vèr, in, mé dan kékshoz in ti pé pli imatérièl. Dan le disk dir. Disk, mi parl de l'imatérièl, puisque de plus en plus, bien entendu, il y a plus d'albums, il y a plus tout ça, hein. Bien sûr. On grave sur des choses qui n'existent pas physiquement. Èske ou na dé projé d'un... Oui. Bah alors, moin na pa mal de projé la sur mon pasaz dan l'il. Moin na in klip a tourné, éfèktivman, sur in nouvo tit ke zistoman lé an seggae. Sé la promièr foi ke mi va tant vréman in seggae. É sé in duo avèk mon ami étèrnèl, Dominique Botté, donk ki na plizièr kaskèt. Sé kèlkin ke lé koni parske li lé animatèr dan in radio, li fé pa mal de shoz. Mé sé osi mon méyèr dalon dopi trè, trè lontan. Nou la komans fé la mizik ansanm. É la, bin, sé nout dézièm kolaborasion, parske nou lavé fé in tit ki apèl Mon petit secret, néna in an ou dé, é la, nou fé in dézièm morso ansanm. Ansuit, moin na in klip a fèr osi pou Paël Gigant. Paël, anfin, pou ki ma la fé in tit résaman ki apèl Ma Trap Solèy. Donk sé ma dèrnièr kolaborasion avèk in ot artis. Li la vni a Paris, an studio, nou la fé sa ansanm. Ki lété osi l'un des fondateurs, mi diré, pa fondatèr, mé dé pèrsone ki la mèt an plas le séga maloya, hein, avèk notaman le kou d'zok séga maloya, avèk Paël, avèk Bruno, avèk Ségaël, par égzanp, hein. Sé sa, égzaktoman. Voilà, hein. Donk nou la rant an kontak sur lé rézo sosio, épi li la di amoin fé in tit, ma la fé in tit, nou la travay ansanm a distans. Konm mi di aou talèr, tu vois, sé kèlkin ke lé la, mé pourtan, avèk lé diféran zéshanj, nou la pu travay ansanm, fé in morso ke lé fini, ke lé difizé. Ansuit, moin mèm, moin na in proshin morso amoin ki va sortir d'ici la fin de l'année. É ma la u osi in kontakt par une jeune fille de 15 ans, en fait, ke la apparemment gagné un des concours de radio crochet ke lé difizé an télé isi, dont mi dira pa le nom, ke i shèrsh kèlkin pou fé in proshin morso pou èl. Donk, ma la déza komansé ékrir le morso, mé lé pa ankor mi an boit, on va dire. D'accord, alors, ok, pas mal de projets, pas mal de travail quand même, hein, parce que qui dit projet, du travail après à l'arrière. Ben, c'est beaucoup de travail, bien sûr. Mais pourquoi ? Parce qu'aujourd'hui, en fait, comme i té parl d'exister tout à l'heure, aujourd'hui, ou lé in artis, zis pran in gitar, shant in shanson, i sifi pli. I fo k'ou lé kapab, malérèzman, lé konmsa, hein, mé mi di pa ke lé bien, mé an fèt, fo ou lé kapab d'anrozistré, de miksé, d'aranzé, de masterizé, ou lé kapab de fèr le klip, de fèr la réalizasion du klip, de fèr l'étalonnage, de tout fèr finalement. Si, moin, dan ma pozision, mi vé dir, hein, si mi fé pa tout sa, mi égzis pi. Ah ouais. Sé la kondision minimum. Minimum. Donk, mi lé oblizé de travay bokou kan mèm pou réisir a tout fèr. Mi fé osi du Photoshop, mi fé lé zimaz, mi fé lé zafish, mi fé la promosion, mi fé énormément de truk. Mé si mi fé pa sa, finalement, ben, mi lé pa la zordi. Bien sûr, bien sûr. Le travail, c'est ce qui fait exister une personne, hein, comme diraient des grands philosophes, mé nou lé pa la pou filozofé la-dsi. Nou suiv la vi é nou éséy de fèr an sort ke li koul le pli pézibleman posib a travèr lé shanson de Pascal Samy é a travèr osi tout lé zot shanson ke nou ékout tou lé zour é ki pouré èt évantuèlman une source d'inspiration pour les prochaines chansons de Pascal Samy. C'est vrai. Hein, mi sipoz. Notamment, koman i di amoin sa, ou sa fé in seggae ? In seggae, oui. Eh ben voilà, voilà. En tout cas, merci beaucoup. Merci à vous. Hein, nou lété trè kontan se soir isi mèm, Bassin Labou, d'avoir aou dan sèt émision ki apèl Koz pou nou. Nou koz in ti pé, hein, mé nou nora pétèt lokazion de parl ankor plis apré avèk la sorti de plizièr shanson, dé album ki ariv, dé klip ki ariv osi, notamment, ke, mé lé prèsk sir ke li sera forséman shé nou sur Kanal Austral. É ou na in ti remèrsiman a fèr, in ti mésaz pèrsonèl, pétèt. Na in kaméra laba. Ah, na in kaméra laba. Oui, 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 na Chloé dèrièr laba, la kaméra laba. Alor, fo mi rogard Chloé, kèlk par. Voilà, rogard Chloé, voilà. Un petit remerciement, oui, à tous les gens qui suivent amoin sur les réseaux, également dans les différentes prestations, concerts que mi fé, aussi bien en métropole qu'à La Réunion. Remerciement à mes proches, parce que lé vré ke mi pran bokou de tan sur la vie privée, mé zot na toujour osi un œil et une oreille ki fé ke zot i donn dé bon konsèy. Les proches, mi inkli la famiy, épi bien sûr, mes dalons dans la musique et les autres artistes ki osi donn amoin zot avi sur sak mi fé. Sé gras a zot ke mi avans. É bien sûr, mèrsi a Kanal Austral, parske i fé lontan zot lé la, i fé lontan zot i soutien lé zartis é zot i soutien amoin. É mi pans ke la bezoin de plis de jan konm zot. É mèrsi d'èt ankor la é d'égzisté. D'accord, merci à vous, hein, et merci aussi à ce que vous faites, hein, nou n'arrivera pas à faire en sorte d'oublier les premières chansons, mi rapèl, une dizaine d'années de cela. C'était comment cette première chanson ? C'était quel titre, ça ? Le premier clip, c'était I mèt amoin. Voilà, c'est ça, un des premiers clips. Actuellement, la qualité a perdu un petit peu, puisque oui, avec la nouvelle technologie, les nouveaux matériels qui sont arrivés, bah, la qualité a perdu un petit peu. En tout cas, on a pas mal de clips qui passent chez nous, mais je conseille tout le monde d'aller regarder ça. Si c'est pas sur Kanal Austral, bien entendu, peut retrouver sur des réseaux sociaux ou bien sinon sur Internet directement. Oui, oui, sur mon site internet d'ailleurs, pascalsamy.com. Néna tout sak la bezoin de savoir, mon actualité, les vidéos, i pé ékouté osi tout lé tit, néna pa mal de shoz. D'accord. Merci beaucoup. Merci à zot. Ok, nou retrouv une prochaine fois alors, lé bon ? Merci. Bon, ben nou osi, nou retrouv la prochaine fois dans une nouvelle émission Koz pou nou, toujours sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, nou retrouv la semaine prochaine.